ya. Jangkrik. Burung yang sangat manut nih. Burungnya sangat. Burung yang sangat jinak. Yiha. Burung tengkek yang sangat hebat. Burung tengkek. Jarak 10 meter. Jarak jauh cukup. Burung tengkek andalan ini. Lihat. Panjul. Namanya ini panjul. Panjul ikan ke alas iki lho kok. Yul. Ini dia Panjul burungnya. gial-gial. Citot ini. Jinak total. Jinak total. Dirawat dari kecil sampai besar. Akhirnya seperti ini. Manut. Menurut Panjul, ini namanya panjul. Panjul. Dia tahu kalau di tangan saya ada umpan ini. Ada makanan jangkrik makanya. Jangkrik ini. Panjul, panjul. Paling gue komen nih, alah, ono apa kuwi? Nurut banget ini padahal manut tengkek ini. Manut tengkek bosone iki lho. Janji. Bosone manuk tengkek. Burung Ini burung tengkek, ini bisa dibilang tengkek apa ya? Tengkek udang kali. Kurang tahu juga ini. Tengkek Jawa wis. Ngono ae, enak. Ini lihat jangkrik ini. Ya, kalau tahu saya pegang jangkrik pasti dia nyamperin. Pasti moro deh. saya moro. Jul. Nih lihat nih apa nih? Loh. Namanya si Panjul. Si Panjul tengkek Jawa. Tengkek desa. Banyak ini di sekitaran sini banyak. Cuma aku ambil satu aja. Dulu ada 3 ekor nih. Takut nggak keramut nih, nantinya takut mati. Ternyata masih hidup. Hei, Jul. Tuh. Hei. Panjul. Gila. Ini bisa untuk masteran ini. Kalau punya burung-burung murai atau apa gitu. Ya, lah. Ketipu dia. Besok